hai lam soga ni channel lo angke tini angke ang rita nai piga asa ketema pore angke nai khelai laha mare hongpai laha angke ang tani jarai ro ganang ke bari ta maya angke mosi oro kezar ma jaro aphubo pura si soklai roi rol hanal pura soklai bisi tui stong angke bapono sai mani salsa nang ta angke ke sai pai pore tak jaglia angke angke tini angke tagai nai phigira na tak je kedeng ma ba tak nai phigira angke hai satung tung mani fan siroi mana siwata hai tung mani sing ke ba angke fan ro jang ke sa thandang blank kan mangi si fan roi ma tak si angke tini phoi wai sa si ma tak na angke sari ji angke si kisa bazar ma thangla angke han bangai na phoi kisa tagai nai gira sinai hanai tak tong hata ani video no katal nok tong hangke subscribe khai di subscribe khai ni ta bok di angke je subscribe khai ko bo subscribe khai di angke ne ro ani video no nai thok jang hangke like khai di tei nong ni to long no bo share khai di angke comment khai sabai di ne ro biang ni no nai tong nu ku tong tabong ke na ang ri rok tak mani ba sai pel ha angke dipor bu pang hang ke dipor pang ham ang bang tei rok tu ku kanang ke bazar bu thangnai tamang ke tamani ang bazar thangnai tini bazar thangnai mala baba bai kisa bazaro mairung nai di hi sajanai mairung nai di hi hosama ba bono na yani hi amo ta thang di hi hongu ta ano bazaro angke bono na angke ayang mairung nai tei kisa blog bu khai ni chance ma he di ba ke thang tei sinai ta angke tabok tei rok tu ku bai gra na angke taklai ni ama me apur thai mongkomo toi phimen taklai thai mongkomo mane last jang sinai angke thai mongkomo sa gra na sabai bai tei rok tu ku bai na rok bai malai lai pi sinai tabong ke tei rok tu ku bai pai laha angke kisa an thopra no sikla sai nai gra na angke berei ro ha ja jaya pan sikla kisa sai mane bajas thangnai tang kisa masa nai bila haya de haya de pan angke sikla sai tong ta la ta tabong ke makhang ro kisa cream phol ta laha angke khosei rok bu pholoi na tai sinai ta boino la chama no teu ta ma ja jaya pha sai nai sinai hanai na sai tong ta la ta angke angke ang sikla samani naidi ang bai ke sikla sa angke tabok sikla sai bai gra na makhang ro phol gra na angke cream ro phul mani ba ta mo joto phul hai de angke bono sikla samani hoya angke no ko tong pati pro bu phul ke ang phul loi tong gai ke ro ko phana angke ang bom no kasalai chong nai tine angke kasalai rok chong wani kari nai pe bel ha angke amno ang kasalai chong nai tine angke tabong ke ang jugal oi na bai gra na jugal bai win rok bai malai le fish nai ta angke tabong ke ang gari mal ha gari wo kasajak ha gari kotoma si borok sakri tha angke tabong ke ang bazaro sogoi la ta angke bazaro sog mani pore angke direct no mairung dugano ta angke mairung dugano thangai pai na gra sinai hi wan sogoi pai la ta angke oro pai mani pore ang bazaro guri sinai ta mairung rok pai bai tabong angke ang moi kethang dugano phaijak angke moi kethang kisa pai ne heneng ne oro phaijak ta angke pai la moi kethang rok angke rang ro jak tang angke rang na wani hinai sing tongo angke ne rong nugui ma khana moi kethang dugan tabok angke ang churi mala dugano sok phaijak angke moi kethang rok pai churi mala dugano sok pai pila hanta angke oro manai pai bani hinai tango angke oro borok bangmani si hai borok serep sai puila pura ang pai pro tei borok bang ta tabok se borok rei tha angke oro je phane borok bang hai serep mangga ta borok bang mani bokhro rus mami hing bai khai tabok angke ang manai rok pai na mai ok khoila ha hing kisa birani sai tong pai pila ha ro dipon mai ba ang sai pheje angke ba mai ok khoila hangke ba sai thang sinai hanai asogoi sai tong pai hangke ang mai rok sabai grana sabai pai win rok bai malai le pi sinai tabong ke kisa puja khai na grana ta angke tini ni video angke lok thali ang sinai asang na ang sinai besi lok li ang sinai tabok angke ang parao sok pai la angke parao sok pai jak angke nero ani video no nai thok jang angke like khai di angke te share khai di nong ni dolong na angke ani video no katal nok tong angke subscribe khai ni tabok di angke nero enjoy khai kana nai wan sok ang la satong enjoy khai la